Kekuatan Datuk Laksmana Hang Tuah bukanlah terletak di kerisnya ataupun di tenaganya. Di mana terletaknya? Kekuatan Datuk Laksmana Hang Tuah adalah terletak di atas huruf ta. Huruf ta? Benar. Buktikan. Oleh sebabkan huruf ta lah yang menguatkan ejaan Tuah. Ta, waw, alif, ha. Tuah. Coba huruf ta digantikan dengan huruf pa. Buah. Datuk kenal pada Hang Tuah. Buah. Jadi buah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semua, kembali lagi di Indorie TV. Masih bersama saya Abang Anton dan Devi yang cantik jelita. Indoria TV. Oke guys, kita lanjutkan lagi ya nonton Nujum Pak Belalang ya. Nujum Pak Belalang kemarin sudah sampai, dia mau dinobatkan dijadikan sebagai ahli nujum negara. Nah, ini gara-gara belalang lah semuanya ini ya. Nah, langsung aja deh kita lihat ya guys ya, biar cepet ini. Sudah penasaran soalnya, pengen lihat lanjutannya. Yuk. Cuy, ada yang baru nih cuy. Apa tuh? Indorie sekarang sudah resmi kolaborasi dengan Pak Le dan Srio. Hah? Pak Le? Apaan tuh? Pak Le itu makanan siap saji atau ready to eat. Tapi bukan cuma ready to eat biasa. Pak Le ini punya banyak rasa dan dibuat dengan resep tradisional dan original khas Malaysia loh. Ah, yang bener. Ada nasi minyak basmati with ayam halia, nasi minyak basmati with rendang ayam, nasi putih basmati with kari kambing, nasi putih basmati with daging kicap, dan nasi goreng kampung. Wah, mantul. Ready to eat Pak Le ini cocok banget buat kamu yang suka traveling, camping, atau orang yang males masak kayak kamu. Emang gimana cara masaknya? Gak perlu dimasak, tinggal dipanasin aja. Namanya juga ready to eat, tinggal kasih air, mau air sungai, air hujan, air sumur. Air mata kamu juga boleh. Terus tinggal dimasukin pemanas yang udah include di dalamnya. Tunggu beberapa menit, udah jadi deh. Wih, gampang banget. Iyalah, Pak Le. Gak cuma itu, Pak Le juga ada varian peskari. Ada peskari ayam dan daging, peskari ikan, peskari kambing. Enak nih, aku mau. Cara masaknya juga gampang, tinggal masukin peskarinya dalam periuk, kuali, kompor, tungku, baskom. Baskom. Terus masukin air, terus masukin ayam atau ikan atau kambing. Masukin santan juga kalau kamu mau. Udah deh siap. Gampang kan? Iya gampang banget itu. Untuk kalian yang ada di Malaysia dan sekitarnya, kalian bisa langsung order di showcase TikTok Indorie X Rio atau di akun YouTube Indorie TV. Jangan lupa di follow ya. Oke. Gas, langsung di order. Indorie. Mohon kepadalah abang menunggu bikin masa pesta dulu. Nyanyi. Hoi. Pesta karena menemukan payung harta karunnya sudah ditemukan. payung Sekalian penobatan. Kira-kira dia sama Yang Putri mana Raja itu Pak nggak ya? Belang? Orangnya tua kah atau muda kah? Orangnya tua Tuan Putri. Dah kerepot pun. Janggutnya panjang sampai ke lutut. Kalau dengan Tuan Sampai Putri lutut. memang tak layak. Tapi kalau dengan Patih macam Tina Iya. dia berdua. Masa mau aja. Hoi datanglah padi si batang pinang, pohonlah lada buahnya jarak kalaulah sudi. Hoi lekaslah di pinang, sebelinda diambil orang. Hoi payunglah payung, ada tipa payung. Payung sutera nak raja muda. Alah tolonglah tolong, acik abang tolong. Alah marah pada
tahun berapa? Kalaulah ni padi tebang-tebang, batanglah padi aku lurutkan. Kalaulah sudah, oh hoi kepunyaan abang, ke laut api aku turutkan. Ke laut api. Hoi, payunglah payung, agak tipang payung. Payung sutera nak raja muda. Allah tolonglah tolong, Encik Abang tolong. Janganlah marah pada adik. Ini kayak Puspawangi ya. Muka. Kayaknya bukan. Nah, Puspawangi itu yang jadi putrinya nggak sih kayaknya? Penabalan ahli nujara akan dirasmikan. Yang diresmikan. Kira lagu Bujang Lapuk. Tapi iya loh kayak Bujang Lapuk nggak sih? Iya ya. Asing aku sama. Iya. Bujang Lapuk. Widih. Jadi dia. Padahal itu Selamat keren beri anaknya rendang. Beta Sultan Syahrul Nizam Ibni Almarhum Sultan Malik Shah. si Belalang. Saya pada ini hari mengenalkan Pak Belalang sebagai ahli nujum negara. Widih. Jadi dia nggak tinggal di rumah gubuk lagi dia. Anaknya Tinggal, widih, jadi kaya dia. Itu rumah yang lama dibagusin, Nak? Iya kayaknya. iya. Iya rumah lama ya dibagusin. Galang? Galang? Mari kejap. Iya. Galang. Sekarang engkau pergi cari seberapa banyak orang miskin ya. Bapak hendak pastikan. Pilih. Wih, Dia baik juga Baik dia, kayak ya. itu ya. Karena dia merasakan dia waktu miskin ya. miskin. Biasanya orang-orang kaya kayak gitu ya. Mau sedekah dia banyak. Duli Yang Maha Mulia Baginda Sultan Syahrul Nizam masuk ke balai penghadapan. Ngapain lagi? Nanti pasti ada tugas ini. Tugas dari Sultan ini dia nggak bisa pasti. Perdana Menteri dimulaikan. Sahabat-sahabatku, penghulu-penghulu di negara beringin rendang. Beringin rendang. Bagaimana biasa, pada tiap-tiap satu purnama, kita selalu membincangkan soal kampung masing-masing. Dari itu, sampaikanlah aduan masing-masing agar senang dipertimbangkan. Sekarang kita mulaikan dengan Datuk Penghulu Kampung Pucuk Kelompang. Ampun tuanku, keadaan Kampung Patih adalah aman dan sentosa tuanku. Bagus. Oh, Ampun tuanku, keadaan ngomongin Patih kampung-kampung tidak ya. ada ulang. Laporan, report tiap bulan. Bagian Ampun, desa-desanya boleh ya. Keadaan Camatnya. Kampung Patih tidak menyenangkan sedikit tuanku. Pak, banyak padi-padi dibinasakan oleh tikus tuan. Tikus, tuanku Putri. Mana penghulu yang itu? Antarkan racun tikus dengan seberapa tigra. Menjunjung perintah tuanku. Siapa itu? Ampun tuanku, beribu-ribu ampun. Dengan tak semena-mena Tuan Putri jatuh kering tuanku. Kering. Putusan, kita alur yung negara-negara. Jatuh. Bisa. Jatuh dari mana? Tahu aku dengar jatuh dari. Oh, dari atas itu ya? Karena selalu. Jatuh sakit. Oh. Ina, mengapa kedudukan anda beta jadi begini? Patik kurang periksa tuanku. Tadi masa Patik menyisir-nyisirkan rambut Tuan Putri. Tiba-tiba Tuan Putri jatuh pingsan, tak sadarkan diri tuanku. Jatuh pingsan. Jangan-jangan anda beta tersentuh tak? Itu pun alil lujung datang. Nah, suruh ngobatin.
Ampun tuan. Patih ahli nujum negara masuk menghadap. Ahli nujum. Tolong lihatkan penyakit perlukaan anda beta. Tuan, Apa coba? Dia ngarang-ngarang. Mau yang Tapi dia ini beruntung loh. Kalau orang beruntung, Dia beruntung karena anaknya. kalau orang beruntung pasti dia betul terus tebakannya. Nah. Oh, Katanya. dia itu kan beruntung banget dia ini. ampun tuanku. Mhm. Penyakit Tuan Putri sangat berbahaya tuanku. Tuan Putri diserang penyakit angau tuanku. Penyakit angau? Penyakit apa tu? Penyakit angau sangat berbahaya tuanku. Barang siapa diserang penyakit angau, pendek kata, makan tak kenyang, tidur tak lena tuanku. Dahsyatnya penyakit tu ya. Dahsyat. Bolehkah ahli nujum ubatkan? Boleh tuanku. Tapi dengan satu syarat. Nak mengubat pun pakai syarat juga. Baiklah, apa syaratnya? Syaratnya orang lain tidak boleh berada di dalam bilik ini melainkan Patih dan Tuan Putri. Itu saja. Apa? Kalau lambat keluar, matilah. Dah, Datuk Putri. Mari. Kalau lambat keluar matilah. Gampang betul ya kayaknya dia jadi ahli nujum itu. Ada aja. Yuk. Yang sebenarnya, beta ini bukannya sakit. Tapi, beta ingin nak melihat wajah ahli nujum dari dekat. Sebenarnya Patih ini tak cantik tuanku. Tapi manisnya ada. Ahli nujum, mengapakah beta semakin hari semakin tak boleh melupakan wajah ahli nujum? Padahal baru ketemu. Sudah semakin hari. Itu sangat berbahaya Tuan Putri. Sangat-sangat berbahaya. Tetapi jika Tuan Putri tidak melupakan Patih, senang saja. Bagaimana? Jumpa dengan Tok Kadi. Jumpa dengan Tok Kadi. Penghulu tuh. Siapa itu? Oh. Tukang kawinan. Ahli nujum, Tuan Putri. Penghulu bahasa malam Malaysia. ini kita jumpa di mana-mana. Malam. Kira-kira direstuin nggak? Nggak tahu. Tak boleh Tuan. Karena tidak manis dipandang orang. Jumpa di mana? Di dalam taman. Di dalam taman. Itu sangat berbahaya Tuan. Karena banyak pengawal berlalu lalang di sana. Beberapa. Dia ini sok-sok nggak mau tapi mau. Tak boleh Tuan. Karena pukul 11 malam Patih akan mengubat orang sakit. Tapi tak apalah Tuan Putri, biarlah orang sakit itu mati. Parah. Enggak, itu alasannya aja. Sok-sok jual mahal gitu. Apa yang Tuk Nujum tu buat lama sangat di dalam tu? Sedang merayu. Tuk Nujum tu sedang jampi-jampi tuanku. Jampi-jampi merayu dia. Barangkali ayat itu panjang sangat. Ya. Ayatnya itu panjang sangat. Enggak, pura-pura. Iya, dibawain aja. Ahli nujum, Tuan. Penyakit Tuan Putri boleh sembuh, Tuan. Asal saja Tuanku mengizinkan Tuan Putri pergi mengambil angin malam ini, pukul 11 malam di taman, dengan tak boleh ditemani oleh siapapun. Mengapa pukul 11 malam? Sebab angin yang pukul 11 malam sajalah yang boleh menyembuhkan penyakit Tuan Putri. Pintar Baiklah, juga. Ahli nujum, kita izinkan. Tuan Alinda Permaisuri dan Datuk, sila kita kembali. Gampang betul dia. Sekarang Patih nak kerja minta dia. upah. Upah? Oh dia udah. Oh, dia Upah apa tahu. Inam? Iyalah kan dia yang kasih tahu. Kalau tak Patih yang kasih jalan, tentulah Tuan Putri tak dapat jumpa dengan Datuk Ahli Nujum. Begini. Datang dia ke taman jam 11 malam. Senang betul ya orang-orang zaman dulu. Malam-malam
Copyright sini guys. Tangan-tangan Jatuh cinta Putri sama dia. Nujumnya juga yang mau lah sama Putri. Dari dia miskin Dia bener-bener. duda kan. Mulai hari ini, beta nak tukarkan nama ahli nujum. Jadi apa? Beta nak panggil Kanda Satria. Asik. Bagaimana dengan nama itu? Kanda Satria. Seram bulu rumah Pati Tuan. Kanda Satria, Ya Dinda Puspita. sudahkah Kanda mengambil Dinda sebagai istri Kanda? Wah. Tak boleh Tuan Putri. Sebab kita berlainan darjat. Apa kata hamba rakyat nanti? Sudah tentu baginda Sultan akan menerima malu. Dan Pati juga malu yang paling besar Tuan Putri. Tapi jika sekiranya Tuan Putri paksa, sumpah Pati tak malu. Kanda Satria, Kalau Putri. Kalau paksa sumpah tak malu. Ih, beruntung banget dia ini. Mana nujum belalang. Itu belalang. Tidurnya dibuka pintu ya. Kalau ada orang maling masuk. Bapak ini balik kemana, Pak? Datang malam baru balik. Merayap? Kau ni kita ke belalang? Aku pergi buat orang sakit lah. Malam-malam pun ada orang sakit, kah, Pak? Habis kau fikir orang sakit tu siang-siang aja lah ya? Yang belum tahu, orang sakit malam-malam itu orang sakit nak menikah, Pak. Kau ni mana habis? Kau sudah pergi. Macam. Pintar betul belalang. Pak, rumah kita ni kalau kita bikin dinding, bagus tak, Pak? Tak payah taruh dinding lah belalang. Macam ini pun dah sudah cukup cantik. Bukan begitu, Pak. Kalau ada dinding, bagus. Lalu boleh tidur sini. Bapak boleh tidur dalam dengan Tuan Putri. Kok tahu dia? Belum apa-apa pun datang belalang. Dalam kan Ali Nujum juga, Pak. Belalang. Sekarang dia udah segimana ya si belalang itu? Tuan Putri, dekat Tuan Putri. Tua lah pasti. Baginda Sultan telah tiba. Masih pura-pura sakit nih. Gak ngerti juga. Kan dia mau melihat itu Keadaan. keadaannya setelah dia keluar malam itu. Anandaku Tuan Putri si bujur sirih, bagaimana Sirih. penyakit Ananda? Adakah berangsur sembuh? Ya, Ayanda. Penyakit anak anda berasa sembuh, Ayanda. Syukur, syukur. Sembuh luka Ananda. Pandai ahli nujum ubat. Datuk Ahli Nujum Negara sedang menunggu di luar. Benarkan ahli nujum negara menghadap? Ampun Tuan. Pati Ahli Nujum Negara mendatangkan sembah untuk mengobat Tuan Putri Tuan. Persilakan ahli nujum. Silakan. Ayah boleh? Air jampi Tuan. Oh. Laku tuh air jampi. Air doa. Doa. Laku tuh air putih kasih doa. Ali Nujum, Tuan Putri. semalam penyakit beta berat sekali. Tapi apabila beta pergi mengambil angin pukul 11 malam, beta rasa kurang sedikit. Bolehkah malam ini beta pergi lagi? Tak boleh selalu-selalu Tuan Putri. Kalau selalu-selalu, penyakit Tuan Putri akan pindah kepada Pati. Penyakit
berjangkit tu pandai pula berjangkit. Ya. Penyakit ini hanya boleh berjangkit kepada orang yang tak ada isteri, tuan. Pandai pula berjangkit tu berjangkit dengan orang bujang. Ya. Tak apalah ahli nujum. Beta tahu anda beta sembuh. Berapa banyak nak jampi lah. Hari ini aku Tuku Permaisuri dan Datuk Perdana Menteri. Marilah kita ke istana besar. Persilakan. Datuk-datuk sekalian di negara beringin rendang. Kita menuntut maaf. Oleh kerana semalam tak dapat kita melangsungkan mesyuarat kita. Dilanjutkan lagi. Sebabkan perdukaan anda beta Tuan Putri si Bujur Sirih mendapat kekeringan. Sekarang marilah kita mula bicara yang tersebut. Ampun tuanku, bagaimana tentang janji-janji tuanku dari hal racun-racun tikus itu, tuanku? Racun tikus. Datuk Perdana Menteri, sudahkah Datuk kirimkan racun tikus itu? Belum lagi, tuanku. Jangan lupa Datuk kirimkan dengan beberapa tigram. Apa lagi? Hujan. Apa itu? Gemuruh kali. Apa bom? Perang apa? Ampun tuanku beli dulu, ampun. Sebab baca kepunyaan bagi Damasai sudah masuk ke kuat yang biasa berperang. Oh, Menyambut perang. tidak Masai tidak syarat. Masai. Sampai sambut sai. Tuh. Mau perang dia. Oh, ada perang-perangannya juga. Benar, Tuan. Jikalau kita hendak beradu kekuatan, kita tak tahan, Tuan. Tetapi jikalau kita beradu kepandaian, sudah tentu kita menang, Tuan. Oh, mau disuruh adu kepandaian daripada perang. Datuk Penghulu. Datuk. Hamba tak rasa yang mereka itu datang nak menyerang kita, Datuk. Benar juga kata Datuk. Barangkali mereka datang hendak berunding. Kalau begitu, kita terpaksa menyambut mereka dengan baik, Datuk. Itu yang mulia, Datuk. Adu kepintaran ini. Coba belalang yang maju ya. Nanti iya Pak Belalang. Ampun, Bukan kayak Tuanku, ini. beribu-ribu ampun. Pak Belalang apa Tapi belalangnya? telah diperintah Belalang, ya. oleh Duli Yang Maha Mulia Paduka Baginda Sultan Sahrul Nizam untuk menjemput tuanku ke istana. Sila, Datuk. Silakan. Silakan. Silakan, Pak. Beta dan seisi istana seberanjat menelusupan meriam yang berdas-das tadi. Meriam ternyata. Itulah semboyan menandakan tuanku akan menerima tetamu. Silakan. Terima kasih. Sahabat beta begini Mas. Apakah hajat datang berkunjung ke negeri beta ini? Begini tuanku. Beta mendapat kabar tuanku mempunyai seorang ahli nujum yang bijaksana. Benar. Ini dia ahli nujum beta. Bukankah mulai jikalau kita uji kepandaian di antara ahli nujum tuanku dengan ahli nujum beta? Datuk ahli nujum tuanku, pati tuanku. Boleh, sangat-sangat boleh. Beta bersetuju. Tetapi dengan apakah pertaruhannya? Kita pertaruhkan negara. Jikalau beta kalah, negara beta menjadi kepunyaan tuanku. Gila, taruhan negara. Kalau tuanku kalah, Ada ya. negara tuanku menjadi kepunyaan beta.
Baiklah. Apakah soalan-soalannya? Sabar dahulu tuanku, sabar dahulu. Kita mesti membuat surat perjanjian dahulu. Baiklah, kita bersetuju. Wih, di tangannya Pak Belalang negara. Seram betul lah ini, negara dipertaruhkan. Gimana Pak dia bisa ya? Pak Belalang itu. Nggak tahu, dibantuin Belalang nggak? Iya, selama ini dia bantuin sama Belalang. Cuman kalau beruntung ya beruntung Sahabat beta aja. begitu masai. Surat perjanjian sudah ditandatangani. Dari itu beta hendak dengar soalan-soalan. Baiklah, tuan. Datuk Ali Nujum, Pati, silakan. Silakan, Datuk Ali. Ampun tuanku. Pati hendak mengemukakan 4 soalan. Tuan. 4 soalan. Yang pertama, Soalan yang pertama kayu. Kayu. Sebatang kayu diraut cantik-cantik, Tuan. Bagaimana kita hendak mengetahui yang mana ujungnya, yang mana pangkalnya? Kayaknya dia udah di baiklah. Soalan yang kedua. 2 ekor anak itik yang baru menetas, Tuan. Bagaimana kita hendak mengetahui yang mana jantannya, yang mana betinanya? Susah-susah soalannya. Dia ngeliat dulu sama Pak Belalang. Oke, kata Pak Belalang. Laju. Baiklah. Soalan yang ketiga. Ada sebuah masalah, tuanku. 1 banyak, tuanku. 2 sedikit-sedikit, tuanku. 3 jarang-jarang, tuanku. 4 kadang-kadang, tuanku. Apa dia, tuanku? Main tebak-tebakan. Oke. bener nggak? So-soan dia. Soalan yang keempat, yang penghabisan. Di manakah terletaknya kekuatan Datuk Laksmana Hangtua? Di kerisnya kah? Atau di tenaganya kah? Hangtua. Itulah saja soalannya, tuanku. Kita beri tempo 3 hari untuk memikir. Nggak langsung 3 hari saja. Enggak. Tanya dulu lah sama Belalang paling. Baiklah, Dina Masai. Kita bersetuju. Kenapa dia nggak sebaliknya ya rasanya? Enggak ngasih pertanyaan. Enak nih dia. Dia yang nantang. Nggak balik dia nanya Belalang. Kenapa Pak katanya? Kenapa, Pak? Sama Belalang. Kali ini kita mati, Belalang. Mau pergi lagi dia. Belalang. Adakah di Pilawan dekat di Betarokan Negeri? Siapa, Pak? Dengan Sultan Masai, Belalang. Kenapa juga dia Sudah sok-sok? tanya 4 soalan. Alamak. Apa soalannya, Pak? Kau jangan tanya apa soalannya, Belalang. Lebih baik engkau pergi di tepi pantai, engkau jumpa perahu siapa-siapa, engkau curi ya. Dan lari malam ini juga. Baik, Pak. Tawanya semua baju. Belalang, matilah kita kali ini, Belalang. Jangan lupa makanan, Belalang. Belalang. Aduh ya Allah. Lari mereka. Oh, ini perahunya itu tadi nih. Perahunya orang-orang yang datang tadi. Kerajaan masa itu tadi. Nemu jawabannya dia. Tuh, datang mereka tadi. Nemu Ngumpet jawabannya. ya. Ngumpet deh. Belalang. Nanti didengar Belalang kayaknya.
Terus dia Itu balik belalang yang balik tahu. laginya kayak mana? Nggak tahu. Sarip Dul. Wih, berat itu yang Nandu tuh, badan Sarip Dul besar juga nih. Datuk Perdana Menteri, Tuanku, tolong sampaikan ucapan terima kasih kita kepada Sultan Shahrul Hitam. Dan ingatkan pada Baginda, jangan lupa lagi 3 hari ya. Mati menjunjung perintah Tuanku. Selamat tinggal, Datuk. Selamat jalan, Tuanku. Kamu semua tolong tolakkan perahu Baginda ini ke air. Gimana nanti dia pulang? Gimana nanti dia pulang itu? Kan dia ikut ke situ. Itu kali berenang kan? Kan ini deket ke tempat kapal gedenya. Kapal gede kan nggak bisa ke dekat-dekat pantai. Kayak betul. Lawan arus itu. Berat betul itu Datuk yang Pemuda. Datuk, bolehkah kita menang? Hamba yakin, Datuk. Kita mesti menang. Mari kita pulang. bingung juga Perdana Menterinya. Menang nggak? Yang bisa nggak jawab si belalang. Ahli Nujum, Tuanku, bolehkah kita menang? Hati yakin kita mesti menang, Tuanku. Ahli Nujum, Tuanku, kita beri 4 soalan kan? Benar, bagaimanakah hendak menjawabnya, Tok Nujum? Nah, Tak boleh, Tuanku. Soal yang 4 itu rahasia kita, Tuanku. Sekurang-kurangnya kita tahu kan? Sebab pertaruhan ini bukannya kecil, Tok Nujum. Negara yang kita pertaruhkan. Kalau kita kalah, berarti kita kehilangan negara. Bukankah begitu, bener belalang. Beruntung banget ini mah. Kita kalah. Ya belalangnya itu yang Iya. Di sini semuanya orang kita belakang. Baiklah, Tuanku. Pati terangkan satu persatu. Soal yang pertama, soal kayu. Yang mana ujung, yang mana pangkal. Jawabnya. Entahlah Tuan. Denger Masih nanti. pun tak tahu jawabannya. Inang, kalaulah kita kalah, berarti kita kehilangan negara. Jangan khawatir Tuan Putri. Kanda Satya Tuan Putri. Kehilangan negara cuma Sangat gara-gara bijak. tebakan Yang aja. tentu tahu jawabannya. Sudah dengar tuh belalang tuh. Oleh kerana kamu semua tahu akan jawabnya. Dengan perintah kita. Tidak ke siapapun dibenarkan mendarat selama 3 hari ini. Junjung perintah, Tuanku. Iya, di dalam situ aja nih. Terus si itu gimana? Ya pergi kali berenang. Silakan. Ahli Nujum, hamba percaya tidak ada sesiapa pun yang boleh membuka rahsia yang kita kemukakan. Benar. Keluar deh. Dia sendirian di bawah itu. Berenang dia. Berenang dia. Pak, tahu Pak, jawabnya Pak. Apa yang kau ikan tu? Kenapa bawa tukar baju, Pak? Kau ini macam tak kenal Bapak. Kau dapat bau tak? Bapak, kita jangan lari, Pak. Kita lawan. Dia tuh suka melarikan diri bapaknya nih. Tidak, Pak. Dalang tahu semua jawabannya. Pertama soal kayu. Yang mana ujung, yang mana pangkal. Jawabnya apa? Entahlah. Baru kita pikir-pikir. Beruntung banget sumpah. Dapat jawaban. Ini paling beruntung hidup ini. Janganlah Kayak khawatir, gitu. Hati yakin ahli nujum negara kita dapat menjawab.
Alhamdulillah syukur. Agaknya Datuk bolehkah kita menang? Mesti menang tuanku. Nah, tibalah. Beringin rindang. Tuanku Sahrul Nizam, baik. Bolehkah kita mulakan sekarang? Boleh, persilakan. Datuk Ahli Nujum, Tuan. Wahai ahli nujum di negara beringin rendang. Di dalam tangan hamba ada sebatang kayu. Nah, sekarang tolong tunjukkan yang mana ujung, yang mana pangkalnya. minta pada hamba. Terima kasih ahli nujum. Silakan ahli nujum. Oh, ditaruh di air. Oh, itu tuh yang berat. Jikalau ahli nujum mau mengetahui yang mana hujung dan yang mana pangkal, yang timbul itulah hujung dan yang tenggelam itulah pangkal. Sebabnya, tiap-tiap yang hujung adalah lebih ringan daripada yang pangkal. Itulah jawabannya Baginda Sultan Syahrul Nizam. Begitu? Betul, begitu. Pintar betul katanya. Benar, tuanku. Betul. Oleh kemenangan yang pertama. Apa? Hebat. Dikira memang sakti banget deh itu, padahal cuma beruntung aja. Tuan, sekarang soalannya. Baik. Beruntung aku punya belalang. Dikira orang memang sakti mandraguna itu. ini dia 2 ekor anak itik yang baru menetas. Seekor jantan, seekor betina. Kalau nujum bijak laksana, coba teka yang mana jantan, yang mana betina. Ini senang saja. Kaget semua. Ditaruh di air lagi. Apa itu maksudnya? Kenapa kalau cewek? Jikalau ahli nujum mau mengetahui yang mana jantan, yang mana betina, yang belakang itulah jantan dan yang depan itulah betina. Sebabnya sudah menjadi lumrah dunia. Baiklah ahli nujum, kalau si jantan berjumpa dengan si betina, apa dibuatnya? Kejarnya lah. Yang kejar jantan. Kalau begitu, yang belakang itulah itik jantan. Aduh, itulah jawabannya. Betul begitu Mas saya? Betul. Betul tuanku. Kita oleh kemenangan yang kedua. Ini beruntung sekali para orangnya. Kenapa juga taruhannya negara ya? Iya, terlalu besar taruhannya negara itu. Lucu juga. Kita suka dengar soalan yang ketiga. Ahli nujum, soalan yang ketiga. Baiklah, tuan. Ada sebuah masalah. Satu, banyak. Dua, sedikit. Masalah katanya. Sebuah masalah. Tiga, jarang. Empat, kadang. Apa itu? Kawin. Buktikan. Satu, banyak. Artinya, orang yang kawin satu memang banyak di dalam dunia ini. Dua, sedikit. Artinya, orang yang kawin dua sedikit bilangannya daripada orang yang kawin satu. Tiga, jarang. Artinya, orang yang kawin tiga jarang yang kita dengar. Empat, kadang. Artinya, orang yang kawin empat kadang-kadang baru kita dengar sekali.
Itulah jawabannya, Tuan. Begitu ahli nujum, benar Tuanku. Gimana Bina Masai, betul atau tidak? Betul Tuan. Kenapa sultannya nggak bilang salah aja gitu ya? Negara ini cuy dipertaruhkan cuy. Yang ketiga kali. Itu dia masih jujur itu hanya. Nggak jahat juga itu dia. Sudahlah menang. Tuanku Gina Masai, beta sudah beroleh kemenangan 3 kali. Sekarang beta suka dengar soalan yang penghabisan. Satu ahli nujum. Diganti beta suka dengar soalan yang penghabisan. Enggak kan sudah dikasih tahu soalnya. Di mana terletaknya kekuatan Datuk Laksmana Hang Tuah? Di kerisnya kah? Di tenaganya kah? Kekuatan Datuk Laksmana Hang Tuah bukanlah terletak di kerisnya ataupun di tenaganya. Di mana terletaknya? Kekuatan Datuk Laksmana Hang Tuah adalah terletak di atas huruf ta. Oh, ta? Benar. Buktikan. Oleh sebabkan huruf ta lah yang menguatkan ejaan Tuah. Ta, waw, alif, ha. Tuah. Coba huruf ta digantikan dengan huruf pa. Tuah. Wah. Datuk kenal pada Hang Tuah. Buah. Jadi buah Hang Buah. Ahli nujum, kena masak. Apa dia? Pingsan. Beta beroleh kemenangan. Sabar dahulu Tuanku. Walaupun soalan itu betul jawabnya, tetapi beta tidak berpuas hati. Dari itu biarlah beta sendiri menyoal lagi satu soalan Tuanku. Tak boleh. Tuanku membuat perjanjian hanya 4 soalan saja. Iya. Tetapi pertaruhan beta bukannya kecil. Ya kenapa juga? Beta berpapakan dengan Miko untuk menjalankan beta. Baiklah. Ahli nujum Ngapain juga dia pakai pertanyaan? lawan. Tapi Tuanku, jangan takut lawan. Tidak Masai, Tuanku sekarang kamu kekal. Baiklah. Dia nggak pede. Kalau beta kalah, beta berpuas hati. Jikalau Mika seorang ahli nujum yang terus mata, apakah yang ada di genggaman beta? Jawab. Nujum, jawab. Jawab ahli nujum, jawab. Bingung dia. Kasih waktu lah. Dia kasih alasan lah, kasih waktu dulu berapa hari gitu. Lalang. Lalang. Nyari belalang. Hai Lalang. Itulah. Aku bilang jangan lawan. Engkau semua lawan. Engkau memang degil Lalang. Kok tahu katanya? Belalang betulan di tangan. Tidak Masai. Tidak Masai. Kenapa Tuanku? Kenapa? Jawabannya betul, Tuanku belalang. Belalang. Ahli nujum. Betul belalang. Belalang dan belalang. Betul Pasti tahu betul. belalang. Pandai, pandai. Belalang. Aduh, langsung pingsan juga dia. Aduh, beruntung betul lah. Belalang gini gila ya. Bisa beruntung kayak gitu dia. Hidup dia. Padahal nyari anaknya. Belalang. Wih, langsung diambil negaranya. Hilang negara cuma 5 soal. Kenapa betul ya? Enak betul dia ngambil negara. Negara langsung. Kenapa itu? Oh, si itu penyamun. Badan nyawa tadi. Iya ya, udah nggak kelihatan dari kemarin dia. Udah lama nggak merompak. Siapa kau? Kami mau berjumpa dengan Baginda Sultan. Tapi siapa kau? Sultan punya abang ipar. Hah?
Sultan abang ipar. Ampun tuanku, di luar ada 2 orang nak berjumpa tuanku. Yang ada beta. Mau ngarang. Siapa dia? Abang ipar tuanku. Abang ipar beta. Datuk Oh, Perdana dia Menteri. mau Tuanku. Gila beta kerja kawin. sama kayaknya. Iya. Baiklah. Silakan duduk. Apakah hajat kamu berdua kemari? Ampun tuan. Patik berdua berhajat nak menolong tuan. Menolong beta? Benar tuanku. Untuk mengembalikan negara tuanku yang sudah hilang. Bagaimana? Jikalau boleh, janganlah ikutlah saja patik berdua. Jangan bertanya, Baiklah. ikuti saja. Datuk-datuk sekalian, mari kau mereka. Tidak. Silakan. Ke guanya. Ampun tuan. Inilah yang dinamakan Gua Bukit Tunggal. Patik harap siapa-siapa pun jangan pergi kemana-mana. Tunggulah hingga patik berdua kembali tuan. Mohon tuan. Kenapa dia jadi logatnya pintar ya? Ya nggak sih? Sebelum-sebelumnya kan dia kan kayak Serius ini, serius. Datuk Perdana Menteri. Tuan, mungkinkah ini perangkap? Tidak tuan. Patik rasa mereka berdua benar-benar nak menolong kita. Baiklah, mari kita sama-sama menunggu. Tuan, apa tujuannya coba? Tiba-tiba mau menolak. Aku mikir sampai segitunya. Oh, dibikin tidur semua yang istana tadi. Pukaunya semua. Apa yang mau diambil? Perjanjian itu? Iya kayaknya. Mau disobek-sobek kah? Sinetron banget. Iya kayaknya ngambil perjanjian itu. Hah? Oh, ngambil putri. Putrinya diculik. Syaratnya ya. Syaratnya apa? Syaratnya untuk mengembalikan negaranya. Hai. Oh iya ya. Biar dibalikin lagi ya. Apa juga 2 penyamun itu? Ikut campur. tuanku, duduk. Apakah artinya kamu berdua datang kemari membawa seorang perempuan? Ampun tuanku. Jikalau tuanku mau tahu, yang inilah Tuan Putri Si Bujur Sirih, anak kepada Baginda Sultan Sahrul Nizam. Oh. Kita tak sangka Baginda Sultan Sahrul Nizam mempunyai seorang putri yang cantik jelita. Tapi apa yang harus mesti kita buat? Ampun tuanku, kita simpan saja Tuan Putri di sini sehingga Sultan Sahrul Nizam mengeluarkan perintah. Barang siapa dapat mengembalikan Tuan Putri, orang itu tentu dia akan penuhi segala permintaannya. Nah, di sanalah tuanku dapat menuntut negara tuanku yang sudah hilang itu. Dan mengambil posisi menjadi permaisuri beta. Bodoh! Mika semua bodoh. Bagaimana yang Mika selain menjaga istana beta, sehingga Mika tidak tahu kemana perginya anak beta. Hah? Datuk Perdana Menteri, sederkan sana, beritahu sekalian hamba rakyat. Barang siapa dapat mengembalikan kedukaan anda beta Tuan Putri Bujur Sirih, beta penuhi kemauannya. Sabar tuan. Sekarang kerajaan kita sudah mempunyai ahli nujum negara. Bukan tak Iya. boleh. Kenapa nggak nanya sama ahli nujum kan? Ini yang dia tahu ah. Iya, siapa tahu nanti ada beruntung lagi. Patik menjunjung perintah tuan. Jangan sentuh semua beta. Janganlah tuan Putri menjual mahal. Beta pun mempunyai darah yang setara dengan tuan Putri. Nah, apabila
Beta dapat kembali negeri Beta yang telah hilang, Beta akan jadikan Tuan Putri sebagai permaisuri Beta. Beta lebih suka mati daripada menjadi istri tuanku. Oh, Tuan Putri tidak akan mati selagi Beta masih hidup. Marilah, mari. Dah lembut kan? Ahli Nujum, jika Bika tak dapat mengembalikan putri Beta, Bika dihukum patung. Nah, ini Mending gak usah jadi ahli nujum aja. bingung dia. Hei, apa yang Bika tiga-tiga itu? Jangan kau aja balik kau. Tapi sedih juga loh nasibnya ini. Apa itu? Ngeliat betulan dia. Apa cuma acting? Lihat betulan. Tuh. Sakti betulan dia. Oh, rupanya Baginda Masai yang membuat angin. Wahai air hikmat ujung Pak Lalang. Bersama-sama siapakah Baginda Masai bersembunyi? Oh, ini orang sepertinya tuanku. Wahai air hikmat ujung Pak Lalang. Siapa gerangan yang menggunakan pukau sehingga ia dapat mencuri anak dan Beta? Hebat betul itu airnya. Perdana Menteri, mari kita ambil kembali anak dan Beta. Mana tempatnya tuanku? Juga. Mana sih Pak Belalang? Udah pergi dia. Ahli Nujum! Ahli Nujum! Langsung nyelamatin. Dia kan tahu. Dia kan tahu tempatnya. Orang-orang tuanku semuanya akan dihukum. Oh, tidak ada sesiapa yang boleh menghukum Beta, melainkan Beta yang boleh menjatuhkan hukuman. Itulah kayaknya Hukuman yang pertama, orang tulus itu ya. Tuan Putri mesti Jadi mengembalikan dikasih tahu negeri Beta. betulan jadi. Dan hukuman yang Karena kedua, dia tulus itu loh itu. Tuan Putri mesti menjadi permaisuri Beta. Dia bersedekah pas kaya. Enggak yang aku pikir kok kenapa dia tiba-tiba. Ya itu namanya Tuhan. Lebih baik kau serahkan Tuan Putri si Bujur sini. Tuhan sudah berkehendak jadi dia. Datang pasukannya. Lebih baik kamu semua menyerah sebelum askar-askar kami menjahanamkan kamu semua. Ahli Nujum, jangan masuk, berbahaya. Nanti dia mati karena Tuan Putri, Tuan. Woi. Kena dia nanti. Wah, kena Ajis. Kena mata Ajis. Askar, masuk! Askar, masuk! Kamu semua pergi ke sana. Kamu pergi ke sana. Bawa dia. Oh, dia sudah tahu guanya. Oh, dikepung. Beruntung betul ini hidupnya ini. Hokinya luar biasa.
Direstuin sama Sultan. Berhenti semua. Ayo. Iya. Tengok tu. Belum apa-apa ada apa belum? Kita dulu muda-muda kan dah. Baginda Masai, kita tak sangka mempunyai tujuan yang tidak baik. Dengan ini surat perjanjian, berarti negara Masai sudah kita taklukkan. Dengan sendirinya, Baginda Masai menjadi rakyat beda. Dari itu kita berhak akan hukumkan. Baginda Masai dan orang-orangnya sekalian dihukum penjara seumur hidup. Ya pancung aja. Kalau si itu pancung. Mika penyambut berdua yang membuat onar. Pada besok hari Mika dihukum pancung. Nah, ini dipancung. Haji sama Sultan dipancung. Dan Mika juga ahli hukum negara. Beraninya memeluk putri beta di hadapan beta. Mika juga akan dihukum. Cukup bulan. Kawin. Mari adik. Kawin. Hatinya jujur, kian lama, kian masyhur. Mana belalang itu? Sangat percaya. Cukup bulan kawin. Jangan lupa ya. Ujung bulan kawin. Ini belalangnya. Hai Lala, apa yang kau buat dekat sini? Kenapa kau belum tidur lagi? Dulu Belalang kalau bikin dinding, Bapak tak mau nih. Sekarang, tidur kat mana Pak? Iya. Iya, bikin dinding gak mau. Hatinya jujur, kian lama, kian Manusia jujur dikasihani Tuhan. Betul. Ini dia jujur, tulus. Indo. Nah, jadi pelajaran yang bisa diambil ya, jadilah manusia yang jujur, manusia yang tulus. Terus yang kalau kaya tuh nggak lupa daratan, terus berbagi, gitulah ditolong Tuhan terus dia jadinya. Beruntung dia ya. Semoga kita termasuk orang yang kayak gitu. Amin. Bagus ya filmnya ya. Bagus. Nggak cuman komedinya yang bagus, tapi alur ceritanya juga ya bagus ya. Dan bagiku sih mudah dipahami banget ya. Ya. Teringat-ingat, jadi ingat semua, ingat terus. Ingat terus bagian-bagiannya itu. Bagus film ini guys. Nanti kita lihat lagi. Setelah ini kita lihat kayaknya masih komedi-komedi juga genrenya. Tungguin aja video selanjutnya. Jadi jangan lupa untuk teman-teman yang belum subscribe channel Indo React TV ini, silahkan subscribe dulu. Jangan lupa juga di like, di share, dibagikan video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian juga boleh. Mohon maaf kalau kami berdua ada salah-salah kata dan salah-salah ucap. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.